Дзӕуджыхъӕуы кадджынӕй схорзӕхджын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджыты. Мадзал арӕзт ӕрцыд ӕртынӕм апърелы, Уӕрӕсейы зынгсирвӕзтытӕй хъахъхъӕнӕджы бон кӕй бӕрӕг кӕндзӕн, уый кадӕн. Иууыл зӕрдиагӕй чи кусы, уыдонӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй уӕлдай радтой офицеры цин. Сӕ иу, мидслужбӕйы булкъон Дзанайты Павел, ссис сӕйраг разамындӕттӕг управленийы хицауы хӕдивӕг. Цалдӕр кусӕджы хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты майдантӕй. Бӕрӕгбоны фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта зынгсирвӕзтыты хъахъхъӕды ветеран Гӕбӕтаты Зураб ӕмӕ нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕргълӕууӕг Александр Харужий. Нашей республике пожарные готовы к выполнению задач. Это показали и все те годы, в течение которых пожарная охрана функционирует. Это показывают и те последние пожары, которые у нас возникали на территории. Мы востребованы, мы готовы к выполнению всех этих задач. И поздравляю с этим праздником.